Honó uggúa báiyain de, murubbi ókkole, maa boinain de, dil mon córo no goijjó. Zibá niki Rohingya freedom fighter asé, ARSA Al Yakin group báiyain, tarálla hár októr mazé, hár thaimor mazé dua goró. Onorá ziín niki kucíc gorór, mehénnot gorór, Allar ekinor sáte, Allaye kobul gorí lor, incáallah. No buzó? Héçe bútore Rohingyar olfo kissú Yohúdi Nosárar zormo ókkole bout kisimor hotá ókkol hoibó. Híin óilde zenar fuain. Onorá tarár hotá loi onorá guccá no óiyo, murubbi hozorot ól, bradar ól, maa boinain ól. Dilor mazé no golaiyó. Dilor mazé híin, demakor mazé nuainnó. Híin galar mazé sét zibá niki asé, híba tú gorí mela maille duri zai fori zagói. Tarár misíso nuaníbolla kucíc goríba, ar sétor ladda dóil dur gorí mela maríba. Híin óilde zenar fuain híin. Híin zenar fuain. Híin onoráre Allaye demak ahol diyé de, híin añáráttu buzá foribó to. Buzá foribó, bout zone bout dhilla hoibó. Híin demakor mazé golai no faribá. Onorá ziín niki aijja 8, 9 bosór mula mehénnot gorór, ARSA jamaatore sáaijjo modot gorór, Mog zibá niki asé íba loi 24 gónta fait gorédde ARSA jamaat uggúa baade ar honó jamaat nái héçe. Allaye ahol demak bekkúnoré diyé. Aziya 2016-17 salor lóti hodún zenar fuain de, hodún Yohúdi Nosárar zormo ókkole ARSA jamaator hondilla gorí ducmoni goittó saár gorér. Onorá añáráttu bicí zano de héçe, añáráttu onorá bicí buzó de héçe. Allaye taráre héfazot gorí raikké de noní. Allar mujahidinore Allaye héfazot gorí raikké de noní. Bura estemal gorér, golot hotá ókkol hoór. Híyan onorára dilor mazé, demakor mazé ainnón de híin zenar fuain. Híin zenar fuain híin. Híin gom maincór zonom noó híin. Zibá óuk, añár bái óuk, añár baf óuk, añár egana óuk, añár dustó óuk. Ziín niki ARSAre gail der, Amir sáb tarár bonnai gorér, híba óilde zenar fua íba. Híba zenar fua. Híba gom maincór zonom noó íba. Kiyólla bóli hoilé ehóno onorá dehór Bangladecór muhajiri kemot óiti, Arkanor mazé óiti, Mogor saman ókkol añça der, Mogor tabbe ókkol tabbe gorér. Híin onorá dehór, zanor, fúnor. No buzó? E híin zenar fuain hoilde híin. Híin loi hoijja dileyó ham noóibo, gail dileyó ham noóibo, zenar fuain zenar mazé tái zaiboi. Zenar fuain híinottú, taráttu fuain óde híin ódode zenar fuain. Tará yó ódode héndilla goríbo de. Baf ke beta, ma ke lorki. Buijjó né? Ódode maye biyaibó de ódode hétar biçiyóre, hétar biçiye biyaibó de ódode zerfua óile ódode rasta ubar mazé tái zaiboi. Héte morot fuain biyailé ódode, tar dóilla ódode zenar mazé tái zaiboi. Zena hotá hoór mazé tái zaiboi. Híin añára fúni no faijjum, añára tuáñra fúni no faijjum. Aró taráttu fañs dabol onorá ARSA jamaatore sáaijjo modot goró. Goródde dekír. Dhabolor dhabol goró. Ducmon de tákibo. Ducmonoré tuáñra mana gorí nofaribá, hí nofúnibo. Kiyólla, te zenar fua de tolla. tará zenar torfóttu óiye de hétalla. Hé duror mazé guru mucé giyói fán, hé duror mazé óigiyoi. Hínor hotá onora fúniyóre guccá ói faribá néki? Guccá no óiyo. Ki goríbo de, ki gorí faribó de? ARSA jamaat zibá néki asé, híbare kessú gorí no faribó. Allah ezzon baade. 9 bosór mula kessú gorí no fare. Híyan onora añárattú báfa foribó. Ze zendilla hoibó houk, ze zendilla goríbo gorók. Hín demak ot mazé golai no faribá. Kiyólla hín zenar fuainde tulé de hotá, zenar fuainde hoó de hotá hín. Hétolla hoitó saidde, zedún néki ARSA sabuthar asó, ARSA jamaatore saájjo modot gorór, Arkanor maa boin ókkolore saájjo modot gorór, Arkan zobinolla kucíc gorór, raite dine. Hétarare hoóidde, zenar fuain zin néki asé, hínor hotá no dóribolla. Hínor hotá loi social mediar mazé tulá no foribó. Hín zenar fuain. Hínottú fuain cúain óile ódde híneyo zenar. Kiyólla tará halal haram no siné. Allaré no dhorar. Hétolla meherbani gorí Allar waste zedún néki nizor Arkan zobinolla kucíc goródde báiyain, zenar fuaindor VDP misis ógara no aníbolla kucíc goijjó. Kiyólla hánna gani mata zade murubbi ókkolottu. Kiyólla zenar fuain híine híndilla hotá hoóat tái zaiboi. Tará thiañ loi besa zadde. Yaba tablet thiañ híba doijjar fénat dóil ebbere, thiañ híba. Doijjar fénat ikko de noni, doijjar fénat dóil. Tará híba thiañ faile mokkor héçe kessú no siné. Tará nizor zíaindor óite, nizor bóinaindor óite bekkúnore zena gorí fele. Ei hínor hoóde zenar fuain. Hínor babote honó misis. Allah taala íbare dase jonnotul firdusor mazé jaga douk. Allah taala dase íbare háyatore, ehón háyat asé, ar háyat daraz gorí douk. Íbare to íbar maa baf, dada dadi, nana nani, fuain cúain, bibi fuain, zedún asé bekkúnor guná maf gorouk. Toi Bangladecor inisha zibá niki dahait Inus, sura Inus, bingkur Inus hoilé hoó, yáte de asé ar kada hoilé hoó, baade asé ki cútkur Inus hoilé hoó, zibá niki Bangladecor inisha de asé Hasina zonor baade, dahait Hasina zonor baade ar uggwá bor dahait gorí ar de asé añárar Cék Hafez Ataullah sábore bon gorí raikké. Íte buijjé de hondilla, ibá fura zaile goi, ARSA fura zaibo goi, héen goiyaré dóri ar bon gorí raikké de, iriya Bangladecottu thiañ háiye, Mogottu thiañ háiye, Bormattu thiañ háiye, Cinattu thiañ háiye, héndilla oinno oinno decottu thiañ háiyaré de asé, mani thiañr giros boinné, baade asé ibáre bon gorí raikké de iriya. Ar ó dhoóñr uggwá munafek, inisha munafeke. Hotá yián zana nái inishattún. Zedún duniyar mazé lidar ókkol asé, ítarar moot hoçé de, ítarar keéngorí more de yián te no zane. Inisha hoó de íte. Zibá niki de asé Erakor uggwá Saddam Hussein, fura duniyare tottora háfaiye, fura duniyaye lorai gorí baade asé. Ziti to no de. 40-45 bosór foijjonto lorai gora foijje. Tar babote ziti to no de. Fisottún de asé nizor koumore de asé hásora talim gorónor zoriya, nizor koumor bútottu munafek uçónor zoriya, fisottún de asé tañí de asé cóhid óiye fáñcir mazé zaiyaré. Morotfuaindor moot eriya. Dui lombor mazé zibá niki de asé, Iranor raza zibá accíl íba, fura duniyar loi kélai baade, fura duniyare sobok di baade, mane fura duniyare sobok di baade, fisottún de asé uggwá fight, ki hoó de asé uggwá filingor fightare munafeki gorí ar de asé íbar moottan nizor koumor bútottu ói ar de asé íbar moottan óiye cóhidor moot. Héndilla Folostinor mazé de asé dhoóñr dhoóñr mujahid ókkol, dhoóñr dhoóñr de asé héndilla sóddar lidar ókkol. Óine guli háiyaré, guli hái háiyaré moijjé de. Ze morotfuain ókkol duniyar mazé asé, bahádur morotfuain ókkol asé, hítarar moot uitta cítane moriyaré no. Hítarar moot de asé ducmon ókkolor hátor mazé. Abu Ammar Jununir loi de asé Mokadde Bormar ducmon accíl. Mokadde Bormaye ducmoni gorí no fariyé de asé Bangladec ducmonoré gosái diyé, Bangladec ducmonoré foicá hábaiyaré. Cina ducmon accíl, Cina ducmoni hórai no fare. Bangladec ducmonoré de asé Inisaré kini aniyaré, Inisaré de asé diyé diyé. Te Inise hoi no fare, ibar moot duror mazé óibo deri. Ziyónor mazé moille morok, guli mari moille morok, fáñci di mari moille morok. Mogor ibar morot hásiyot de asé ibar moot héndilla gorí óibo diya. Mogor ze honó decór honó uggwá raza furai giyé goi, honó uggwá bahádur morot furai giyé goi, koum íba furai no zagoi. Erakor koum furai no zagoi, Erakor koumor hátor mazé, musolmanor hátor mazé átiyar asé. Iranor koum musolman ókkolor átiyar, Irani ze musolman ókkol asé, musolmanor hátor mazé átiyar asé. Endilla Abu Ammar Jununi zodi furai zagoi de Bangladec, ziba dhahaiti nusci asé, tar házar diriya. Abu Ammar ó furai félaiba deri, Abu Ammar eri no dór deri. Honó kusur no faiba diyo, hende bekar kusur hodún didi. Ziba niki de asé, añárar lidar mari félaiyo, Mastor Muhibbullah sábore tuáñra Bangladece maijjo. ARSA r bazai dór. Tuáñrar lidar, tuáñrar zendilla fulicor ofisar ókkol de asé, uçé giya dhahaiti goitté gil, zero point or mazé dhahaiti gorér de, ede de asé, baade asé, tarare tara mari ar mori giyé goi, inor ARSA maijjo uçé bazai diyar, ibar uore kes dór, inda honó mikká háçai no faro ora, kiyólla in sóiyi no de tolla. Tar baujud eri no dór, nodi mari félaiba de eri, mari félaile ki óibo? Mogor Rohingya koumor ziba hátiyar dóijja asé, iba koum ekkuare hátiyar dórar mazé furai zaibo de. Hotá buijjó né? Bangladecor hotá iyan mone raikkó. Koum iba ekku hátiyar dórar mazé ekkuare furai zaibo de. Noóile dec luwa foribo, noóile koum furai dewa foribo. Tuáñra Bangladece de asé, ARSA re dec loito no, ARSA re dec loito no diyum, ARSA re jahad goitto no diyum, Rohingya re dec saito no diyum, hotá iyan zodi tuáñra fikiror mazé asé de óile tuáñra gollot báfor. Incállah, Arkanore Rohingya koume azad goribo, incállah, Arkan Rohingya koumor hátor mazé incállah eddin eddin aibo. Kiyólla añárar Sheikh Hafez Ataullah sáb, tuáñra Bangladecor dóri ducmoni goijjó de iyan añárar kamiyabi. Iyan Rohingya koumor kamiyabi, iyan añára buzí loiya. Zettót mazé de asé nizor koumor bútottu lidar mori zagoi, koum ibar bútore de asé himmot aró beci bari zagoi. Añáralla ducmon de asé tinnúa sairgúa asé de yián. Foila de asé añára bana de Mogore ducmon buijjílam, Bormare ducmon buijjílam. Añárattú yar ducmon de asé Bangladec hókumote añárar ducmon de yián añára buzí faijjí. Hé hotálla añárattú himmot agottún aró bari giyé goi. Acá gorí buzí faijjí. Assalamu alaikum.